ויהי נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. שלום עליכם און וועלקאם טו עפיסאוד טרי פון סיזען טרי פון אלף בינה. שטיי מיר יעצט אין די דריי וואכן פון סוף חודש תמוז פאר חודש אב פאר די ניין טעג. און ס'איז א צייט וואס מען קלאגט אויפן בית המקדש, ס'איז דריי וואכן, מען הערט נישט קיין מוזיק, מען שערט זיך נישט, און די ניין טעג נאך מער. לאמיר אביסל אריינגיין און אויסשמועסן וואס איז די קלאגן אויפן בית המקדש, וואס איז פשט פון דעם, אויף וואס קלאגט מען? פארוואס דארף מען קלאגן? און טו מיר לערנען א שטיקל פון הייליגן מגיד פון מעזריטש, וואס די הייליגע בארדיטשובער קדושת לוי האט אראפגעשריבן. ס'איז דא תורות וואס די הייליגע קדושת לוי, רבי לוי יצחק בן שרה סאסא פון בארדיטשוב, האט געשריבן תורות פון זיין הייליגן רבין די מגיד. די גרויסע מגיד פון מעזריטש. סאו דא איז איין תורה וואס ער האט געשריבן אויף בין המצרים אדער דריי וואכן. און ס'גייט אזוי, די גמרא זאגט, מסכת תענית, דף ל' עמוד ב', אז כל המתאבל על ירושלים, ווער ס'קלאגט אויף ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה, וועט האבן די זכיה און ער וועט קענען זען אין די שמחה פון ירושלים, ירושלים גייט צוריק ווערן געבויט. כל מי שאינו מתאבל על חורבנה, ווער ס'קלאגט נישט אויפן חורבן פון ירושלים, אינו זוכה ורואה בשמחתה, וכו'. שטעלט זיך אויף דעם די הייליגע מגיד אז וואס איז פשט אז אלעס ווענדט זיך אין וויפיל מ'איז מתאבל אויף ירושלים, וויפיל מ'גייט זען, צו קען דען זיין אז א מענטש וועט זיין אויף די וועלט און דינען דעם אייבערשטן און לערנען און דאווענען און לייגן תפילין און קישן די מזוזה און מאכן ברכת הנהנין און טון אלעס וואס ער דארף צו טון, און וועגן ער האט נישט געקלאגט אויף ירושלים, ווען ווען משיח גייט קומען און ירושלים גייט צוריק אויפגעבויט ווערן און אלעס די גאנצע וועלט גייט צוריק זיין אין ארדער, גייט ער נישט זוכה גייט ער נישט דארט זיין? גייט ער נישט קענען זיין ביי די פארטי ביקאוז ער האט נישט ער האט געקלאגט אבער ער האט דאך געטון אלעס ער האט דאך געהיטן תורה און מצוות, וואס איז פשט פון דעם אז כל המתאבל על ירושלים זוכה און ווער נישט נישט, און די קדושת לוי גייט אריין אין גרעיט דיטעיל און ער שרייבט אראפ דא פון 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 מגיד גייט אריין אין גרעיט דיטעיל צו עקספלעינען וואס די מענטש גייט אלס מיסן, די בית המקדש גייט זיין געבויט און אידן גייען קענען זיצן אין ירושלים און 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 שטייגן אין עבודת השם, עס מיינט צו זאגן זייער הארץ און זייערע מוחות גייען זיך עפענען צו פארשטיין דעם אייבערשטן אויף וועגן וואס מ'האט קיינמאל נישט געקענט חלומ'ען פארדעם, און מ'וועט זיצן מיט א רואיגקייט, און מ'וועט זיין נאנט צום אייבערשטן, מ'וועט זיין די כביכול די פרינץ פון די גאנצע וועלט, די וועלט גייט ווערן קארעקטעד, אלעס גייט צוריק פאלן אין פלאץ, און וואס איז פשט אז אויב האט ער געטון אלעס באט חוץ פון דעם אז ער האט נישט געקלאגט אויף ירושלים גייט ער נישט דארט זיין? און די אמת איז אז איך האב געשמועסט מיט א היבשע פאר מענטשן לעיטלי, מ'האט גערעדט וועגן קלאגן אויפן חורבן בית המקדש, איך האב צוריק געהערט פון אסאך מענטשן, בחורים, אינגעלייט, אז ס'איז מורא'דיג שווער צו קלאגן אויפן בית המקדש, לייק איך ווייס אפילו נישט וואס איך מיס, די משיח איז שוין דא כמעט, לייק פארוואס זאל איך קלאגן, וואס זאל איך מיך שרייען די בית המקדש וואס קומט יעצט? ס'קומט עני טאג, וואס זאל איך וויינען אויף בית המקדש איז געווען 2000 יאר צוריק? און סתם אזוי אסאך מאל דורך חסרון ידיעה, מען ווייסט אפילו נישט וואס די בית המקדש האט געמיינט פאר אידן, און וואט וואס איט, און ס'איז לייק ס'איז שווער צו קלאגן, אבער לייק אקעי כ'וועל עס טון, באט לייק צו צו עכט קענען קלאגן, צו עכט זיין טרויעריג פון דעם, נישט נאר מאכן די מאושענס פון די דריי וואכן, סאו. צו פארשטיין אביסל וואס איז דער קלאגן, וואס די הייליגע קדושת לוי ברענגט אראפ פון פון מגיד פון מעזריטש א לאנגע מאמר ווען צו מיר גיין צו די פאנטש ליין צו וואס ער וויל ארויסברענגען זאגט ער אזוי ער צוטיילט די קלאגן אויף ירושלים אין זעקס זאכן דריי זאכן על פי פשוט און דריי זאכן ווען א מענטש קוקט מיט א טיפערע בליק. זאגט ער אזוי, די חורבן בית המקדש און די גלות פון אידן און די חורבן פון ירושלים זענען דריי זאכן און. און אלע דריי איז קאמביינד, אלעס איז געשען אויף איינמאל, ווען מ'זאגט די בית המקדש, מ'זאגט מ'קלאגט אויפן בית המקדש, קלאגט מען אויף די חורבן פון בית המקדש, אויף די גלות פון די אידן וואס אונז זעמיר יעצט, און אויף די חורבן פון ירושלים עיר הקודש. סאו די ערשטע, די חורבן פון בית המקדש, איז על פי פשוט, ס'איז געווען א א א א בית המקדש, א הערליכע פלאץ, ווי אונז זעמיר געקומען דארט, אלע אידן זענען געקומען דארט און געדאנקט דעם אייבערשטן, ס'איז געווען די פראודנעס פון גאנץ כלל ישראל, ס'איז געווען א פלאץ ווי מ'האט געקענט קומען און זען צען ניסים א גאנצן צייט, מ'האט געקענט זען אז די טבע וואס די וועלט שטעלט אראפ איז דזשאסט פעיק, ס'איז א אילוזשן. והא ראיה, דו גייסט אין בית המקדש, די פלאץ ווי די אייבערשטער רוהט, און טבע איז נישט נוגע דארט. דארט איז דא צען ניסים ווי דו קענסט גיין זען אז טבע איז דזשאסט, טבע איז פעיק. אונז לעבן מיר היינט און מ'זאגט אז זאלסט וויסן אז בעצם דיעפ דיעפ דאון איז דא א זאך וואס איז העכער פון טבע. דעמאלטס האט מען נישט געדארפט קיינעם קאנווינסן דאס, עס קען גיין אין בית המקדש, דער באשעפער האט געזאגט ער גייט דארט רוען, ער רוהט דארט, גיי אהין און זע ניסים ונפלאות, זאכן וואס געשעט מעל דרך הטבע, וואס האט נישט קיין שייכות מיט די טבע. ווי די משנה רעכנט אונז אויס, אפילו אין צווייטן בית המקדש איז געווען צען ניסים, ניסים גלויים וואס יעדער האט געקענט גיין זען. ממילא איז געווען א מורא'דיגע קאנפירמעישאן און א מורא'דיגע פראוד פאר יעדע איד אז ער האט געוואוסט, קוק עס אן, דא איז די בית המקדש, דא רוהט די באשעפער און מען קען זען אז די טבע איז פעיק. און די שפע הטוב וואס די בית המקדש האט אראפגעברענגט קען מען זיך נישט פארשטעלן, די צייטן וואס איז געווען וואס די אידן האבן געהאט א בית המקדש, און די גוטע צייטן וואס מען לייגט אראפ אפילו פון שלמה המלך, ס'איז געווען א שפע פאר כלל ישראל, ס'האט זיך ס'האט זיך געגאסן פון אלעם גוט פאר יעדן איינעם, מ'איז געזיצן אויף די אייגענע לאנד, יעדער איינער אויף זיין שטיקל פראפערטי וואס דער באשעפער האט געגעבן צוטיילט דורך די דורך די שבטים און די משפחות, יעדער געזיצן אויף זיין לאנד, און די לאנד האט ארויסגעגעבן די בעסטע פירות, אזוי ווי נאר ארץ ישראל קען, און ס'איז געווען א שפע רב, ס'האט זיך געגאסן דיימאנטן אויפן פלאר ווי שטיינער, קיינער האט עס אפילו נישט אויפגעהויבן. און ס'האט געברענגט א מורא'דיגע מורא'דיגע חיזוק צו קענען, די אידן האבן געוואנען אלע מלחמות ווען מ'האט געהאט א בית המקדש, ווייל מ'האט מקריב געווען קרבנות, מ'האט געהאט א אורים ותומים, מ'האט געפרעגט די אורים ותומים, ס'איז געווען א נביא, דער נביא האט געפרעגט דעם אייבערשטן וואס צו טון, דער באשעפער האט געזאגט זאל מען ארויסגיין, איז מען ארויסגעגאנגען, דער באשעפער האט געזאגט גיי נישט ארויס דאווען, האט מען געדאווענט. מ'האט געטון וואס דער באשעפער האט געזאגט, מ'האט געהאט דירעקט קאמיוניקעישן, און מיט ס'איז נישט די אידן האבן נישט פארלוירן קיין מלחמות, ס'איז געווען א בית המקדש, און די טובות וואס איז ארויסגעקומען פון דעם פאר די גאנצע וועלט, פון די קרבנות, פון די פון די לחם הפנים, פון די מנורה, די לעכטיגקייט, די די קאנעקשאן וואס א איד האט געהאט, א איד א איד האט געפילט ווייט פונעם אייבערשטן, איז ער ארויפגעגאנגען צום בית המקדש, געברענגט א קרבן, אדער סתם געגאנגען קוקן וויאזוי די כהנים און די לוויים זינגען טוען די עבודה, און ס'איז געווען אזא געטליכע עקספיריענס, ס'איז געווען א ספיריטשועל עקספיריענס, מ'איז אריינגעקומען דארט און די גאנצע מענטש איז געווארן איבערגענומען, צו הערן די לוויים זינגען, צו זען די כהנים בעבודתן, צו זען די השראת השכינה, די מנורה האט געשיינט אויף גאנץ ירושלים, די לחם הפנים האט געברענגט שפע פון עסן פאר יעדעם איינעם. און צו פארשטיין אויכעט אז די תכלית פון די גאנצע בריאת האדם פון באשאפן א מענטש אויף די וועלט איז געווען כדי דורך מיט דעם מענטש צו ברענגען די נצחיות און די שלימות און די גאנצקייט פון די גאנצע וועלט. די מענטש איז דא צו מתקן זיין די וועלט, און ווען א מענטש לעבט אויף די וועלט איז ער איז ער א דיעפ דייווער, ס'איז א דעינדזשערעס מישען, ביקאוז מ'איז אראפגעקומען דא מתקן צו זיין, מ'איז אראפגעקומען דא צו פאררעכטן, באט מ'קען זיך מ'קען זיך טועה זיין אויף די וועלט, און מ'קען ווערן נאכגעשלעפט נאך די וועלט, מ'קען ווערן פארבלענדעט די אויגן פאר וואס די וועלט האט צו אפערן און אינגאנצן פארגעסן פארוואס מ'איז אראפגעקומען, סאו דעמאלטס איז געווען א בית המקדש, און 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 היינטיגע צייטן קען א מענטש זיין ארום גענומען מיט זינד און עבירות, דעמאלטס האט מען געברענגט די קרבן עולה ביינאכט, האט מען אפגעווישט אלע עבירות פון אלע אידן פון די טאג. מען האט געברענגט די קרבן עולה אינדערפרי, האט זיך אפגעווישט אלע עבירות פון אלע אידן פון די גאנצע נאכט. די לשון אין די גמרא איז אז מעולם לא לן אדם בירושלים וחטא בידו, א מענטש האט קיינמאל נישט גענעכטיגט אין ירושלים מיט א זינד, ביקאוז די תמיד של שחר האט מכפר געווען אינדערפרי, און די תמיד של בין הערבים האט מכפר געווען אויפן טאג. און יעצט האבן אונז נישט די אלע זאכן. ס'פעלט די בית המקדש, ס'פעלט די גרויסע מזבח, די קליינע מזבח, ס'פעלט אלע דיטעילס, יעדע זאך, די שיינקייט, די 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 לעכטיגקייט, די קאנעקשאן וואס די בית המקדש האט געברענגט צו די צו די צו די צו פאר די אידן. צווייטע זאך איז די חורבן פון ירושלים. ירושלים איז געווען א ירושלים וערי יהודה זענען געווען שטעט. וואס זענען געווען בתכלית היופי די שענסטע שטעט אין דער וועלט, די לשון הפסוק איז יפה נוף, א שיינע וויו, משוש כל הארץ, די פרייד פון די גאנצע וועלט. לייק ס'איז געווען די, ס'איז געווען די די די, ס'איז נאך היינט, באט ס'איז געווען דעמאלטס אין טערמס פון שיינקייט, די פרייד פון די גאנצע וועלט, ס'איז געווען אזוי ביוטיפול, אזוי שיין, ירושלים מיט די מלוכה, מיט די אידישע מלוכה, די ארמונות פון מלך, א מלוכה פלאץ ווי מ'האט געדינט דעם אייבערשטן, א מלוכה וואס האט געמאכט גרויס דעם באשעפער'ס מלכות אויף דער וועלט, א מלוכה וואס האט רעפרעזענטעט די באשעפער'ס מלוכה אויף דער וועלט. און דריי מאל א יאר זענען אלע אידן ארויפגעקומען אויף ירושלים, מ'האט זיך צוזאמגענומען אין ירושלים, ירושלים איז געווען האום, איז געווען היים פאר אלע אידן, און דריי מאל א יאר זענען אלע אידן געקומען אהיים. מ'האט זיך צוזאם געטראפן. אזוי ווי מ'פארט יעצט א נסיעה, מ'טרעפט זיך צוזאם, אפאר חברים, שטעלט זיך פאר גאנץ כלל ישראל איז זיך צוזאם געקומען טרעפן מיט מיטן אייבערשטן. באשעפער זאגט דריי מאל א יאר זאלט עטס אלע ארויף קומען און איך וויל ענק זען פנים בפנים, איך וויל ענק זען פעיס טו פעיס. אין א יום טוב אין בית המקדש. אין ירושלים, קען זיך נישט פארשטעלן די שמחה וואס איז געווען ווען גאנץ כלל ישראל האט זיך צוזאמגענומען צוזאמען, גאנץ כלל ישראל איז געשטאנען אין בית המקדש צוזאמען, זיך צוצומאכן די אויגן, אריינצואטעמען און הערן אינסייד די וואויס פון אפאר מיליאן אידן שטייען צוזאמען אין בית המקדש. און זינגען הלל. דוד המלך שטייט פארן עמוד און זאגט פאר זיינע קאפיטלעך תהלים און מען זינגט הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו אפאר מיליאן אידן די ברומען די האמען די וואויס וואס קומט ארויס די געטליכע וואויס סאונד וואס קומט ארויס ווען גאנץ כלל ישראל צוזאמען זינגט ווי איינס פארן הייליגן באשעפער. די השגות און די ליבשאפט אין א מענטשנ'ס הארץ וואס איז געווארן ערוועקט, און די סעיפטי וואס מ'האט געפילט אינעם אייבערשטן, און די און די איינציגקייט מיט גאנץ כלל ישראל, און די השגות און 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 די וואס מ'האט וואס א מענטש האט געקענט משיג זיין זיין נשמה, רוח הקודש מיט נביאה, צו פארשטיין וואס מיינט א שמחת בית השואבה אין בית המקדש, זיך פארצושטעלן ווי גאנץ כלל ישראל קומט זיך צוזאם, שמחת בית השואבה, מען טאנצט, מען שפרינגט, מען פאקלט, מען פרייט זיך מיטן אייבערשטן, די גמרא זאגט מען קען שעפן פון דארט הויפענעס מיט רוח הקודש, פשט איז אז יעדער איינער האט באקומען אזא מין אווערנעס און געווארן אזוי קאנטשעס פונעם אייבערשטן, און משיג געווען אזעלכע טיפע השגות אינעם אייבערשטן, און זיך קאנעקטעד מיט זייער גאנצע זייער גאנצע לייב און לעבן, זייער גוף און נשמה, מיט אלע בחינות זיך קאנעקטעד און געווארן איינס מיט דער באשעפער און מיט אלע אידן. און צו פארשטיין אז פאר אידן זענען געגאנגען אין גלות, און אידן זענען געזיצן אין ירושלים, עס איז געווען א בית המקדש, און אלעס איז געווען אלט אלט אויפן פלאץ, האבן אידן זיך ארום געדרייט, זענען געווען בני מלכים, זיי האבן געגעסן די מעדנים, די בעסטע עסנס אין די וועלט, אלע גוים האבן געהאט פאר זיי דרך ארץ, ווי א איד איז אריינגעקומען האט זיך יעדער איינער אויפגעשטעלט, פלעין ווייל ער איז א איד, ווייל ער איז דעם באשעפער'ס א קינד, ווייל יעדער גוי האט געוואוסט וואס טוט זיך אפ אין ירושלים, און ווי אפן דער באשעפער האט זיך באוויזן אויף דער וועלט. אידן זענען געזיצן רואיג, יעדער האט געהאט פרנסה און שפע דירעקט פון באשעפער, מ'האט נישט געדארפט צוקומען צו קיינעם, יעדער האט געהאט זיין פעלדעלע, עס האט אים געוואקסן אלעס וואס ער האט געדארפט, מיט זיינע קיען וואס האט אים געפאשעט און געגעבן אלעס וואס יעדער איז געווען א עושר. און יעצט ווען מ'איז אין גלות, אידן דארפן ארבעטן אזוי ביטער און שווער, און מ'איז אונטערדרוקט צווישן די גוים, און מ'געבט טעקסעס פאר די גוים, און מ'וואוינט אין זייערע לענדער, און מ'דרייט זיך אויס א גאנצע צייט קוקן אויב מ'איז נישט ביי זיך אינדערהיים, ווי פארדרייט ס'איז, וויאזוי בעצם אז א איד וואקט ארום א בן מלך, פאר אים האט מען באשאפן די גאנצע וועלט. און צו פארשטיין אויכעט אז ווען א איד האט געוואוינט אין ארץ ישראל אין אדמת קודש, די הייליגקייט פון ארץ ישראל, די הייליגקייט פון די פלאץ פון ארץ ישראל, האט דאך אזא מין אזא מין קלארע לופט וואס די גמרא זאגט אוירא דארץ ישראל מחכים. און ס'איז מזכך א מענטש, און ס'איז מסוגל פאר א מענטש זאל משיג זיין טיפער אין תורה און אין באשעפער, און משיג זיין השגת אלוקות. און יעצט זעמיר אונז נישט דארט אין ארץ ישראל, ווער ס'האט נישט די זכי'. סאו פאר איינער וואס טראכט אריין אין די אלע זאכן און וואט וויר מיסינג, און וואסערע וועלט ס'איז געווען, און ווי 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 דיסעפוינטינג ס'איז ווען זאכן זענען נישט אויפן פלאץ, ווען זאכן זענען נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. האט די הייליגע מגיד געגעבן אויף דעם א משל. די הייליגע מגיד האט געזאגט אזוי, עס איז געווען א מלך, עס איז געווען א גרויסע מלך, געהאט לענדער, געווען רעספעקטעד אין די גאנצע וועלט, ווארלד פעימאס מלך, און ער האט געהאט איין זון א בן יחיד, געווען א גוט אויסזעהנדער, מיט שיינע אויגן, גרויס און ברייט, ער איז געווארן זייער גרויס אין די אין די פלטרין של מלך, אין די מלך'ס פאלאץ, די גרעסטע קעניגן פלעגן קומען, יעדער האט זיך געבוקט פאר אים, אזוי זיך איינגעבויגן מיט דרך ארץ, ווייל ער איז דער בן יחיד פונעם פונעם גרעסטע מלך אין די וועלט, ער האט געהאט אלעס וואס ער האט געדארפט, באדינערס, אלע שרים, די גרעסטע שרים האבן אים געטריט מיט די גרעסטע רעספעקט, ווייל ער איז דער בן מלך, דער מלך'ס איינציגסטע קינד, דער יורש, איין טאג גייט ער קעניגן אויף די וועלט. איין טאג, דער בן מלך, ס'איז אים געגאנגען אין קאפ, זיין הארץ איז געווארן ויגבה לב, האט זיך אויפגעהויבן זיין הארץ, איז געווארן זיין איגו האט אריינגעקוקט, און ער האט געוואלט זען וואס טוט זיך. אין די וועלט, די אנדערע זייט פון די פאלאץ, איז ער ארויסגעגאנגען און האט אנגעפאנגען צו זיך אנפייפן אויפן קעניג, בועט זיין אין די מלוכה, זיך ארומדרייען אין די גאסן מיט פויערן. עס איז געווען יעדן טאג ווען זיי האבן עס געזען, די שרים, די גרויסע שרים זענען צוגעגאנגען צו אים און גערעדט צו אים, וואס טוסטו דא, דו פאר'תכלית'סט די גרעסטע זאך אין די וועלט, און דו ביסט א מלך, דו ביסט עתיד צו זיין מלך פון א ריזיגע חלק פון די וועלט, וואט אר יו דואינג, וואט אר יו טינקינג, ווי וואס דו גייסט זיך שפילן אזעלכע נארישקייטן, גייסט זיך שפילן אין די זאמד, גייסט זיך ארומדרייען מיט די פויערן, גיין גיין פארטיען מיט זייערע פארטיס ביינאכט, וואס זיי דו ווייסט וואס טוט זיך אין פלטרין של מלך, קענסט טון וואס דו ווילסט, באט טינק וואט יו דואינג, וואס געסטו אויף פארוואס? און דער בן מלך האט זיך נישט צוגעהערט, זיין הארץ איז געווען פארשטאפט, ער האט געוואלט טון וואס ער האט געוואלט טון, און ער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט. דער מלך האט געזען ס'איז נישטא קיין ברירה, דער מלך האט דאך אזוי שטארק געוואלט אז זיין זון זאל איבערנעמען איין טאג, ער זאל זיין ראוי למלוכה, ער זאל וויסן וואס מיינט פירן א מלכות, וואס מיינט ער זאל אפרישיעטן די פאזישאן וואס ער אין, וואס ער איז אין, האט ער געטראכט, נו, מען דארף אים געבן צו פילן וואס מיינט לעבן, וואס מיינט א מענטש, ער וויל זיין אינדרויסן, אקעי. דער מלך האט אים פארטריבן. און דער מלך האט אים אריינגעלייגט אין א פלאץ וואס איז פארווארפן ערגעץ אין אפסטעיט, מיט פויערן, מיט ארעמע לייט וואס וואוינען דארט אין כאטקעס, מיט, ס'איז נאר דא בהמות דארט, און בני אדם הדומה לבהמה, מענטשן וואס האבן נישט צו סאך מער שכל ווי די בהמות, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס מיינט קעניגרייך, וואס מיינט רייכטום, וואס מיינט אינטעליגענט. וואס מיינט צוגעשטעלטקייט און סערוויס און תאוות, זיי האבן נישט קיין אהנונג פון גארנישט פון די זאכן, זיי זענען דארפס פויערן. און דער בן מלך איז אנגעקומען דארט, ס'האט אים זייער וויי געטון, ס'איז אים געווען אזוי שווער צו עסן די ביליגע עסן און טרינקען שמוציגע וואסער און צו שלאפן אויף אביסל שטרוי, ער איז געווען אזוי נישט צוגעוואוינט, אבער מיט די צייט זיין דעפרעשן האט אנגעפאנגען אויסצואוועפן. און ער האט זיך צוגעוואוינט, אקעי, דא וואוין איך, דאס זענען מיינע פרענדס, האט זיך געמאכט באקוועם דארט, געמאכט פרענדס, און דער מלך האט געהערט, ער האט געהאט מענטשן וואס האבן אים נאכגעקוקט, ער האט געהערט אז דער בן מלך האט זיך באקוועם געמאכט דארט אין די דארף, ער האט געמאכט פרענדס, ער איז געווארן פרענדס מיט דזשאני און מיט די לאקאל חברה לייט, ער גייט ארויס, ער פאשעט די שעפעלעך, ער עסט זיין זיין הארטע ברויט, ער טרינקט זיין שמוציגע וואסער, שלאפט אין פעלד, אויף שטרוי. האט דער מלך פארשטאנען אז דער בן מלך איז אזוי פארקנאקט, זיין הארץ איז אזוי אויסגעלאשן, ער האט זיך אזוי מייאש געווען פון די מלוכה, אז ער אז ער האט אינגאנצן פארגעסן אפילו וואס מיינט וואס מיינט זיין א בן מלך. ער האט זיך צוגעוואוינט זיין הארץ איז געווארן נתגשם געווארן, ער האט פארגעסן פון וועלכע וועלט ער קומט, ער האט פארגעסן וואס ער האט שוין אמאל געהאט, ער לעבט יעצט דארט און ער איז געווארן האט זיך אקעי האט זיך אויסגעמישט, ער איז געווארן א פויער. אויב איז ער א פויער האט ער דאך נישט קיין טשענס צוריק צו ווערן א מלך אמאל, וואס טוט מען דא? דער מלך איז אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע איידיע, ער האט אנגעפאנגען שיקן שרים און אימפארטענט מענטשן פון די גאווערמענט ארויס צו יענע עריע ווי ער האט פארטריבן זיין זון. אין אפסטעיט. און מ'האט געמאכט יעדעס מאל ס'איז געקומען איינער פון די גאווערמענט האט מען געמאכט א יוזש פארעיד, מ'האט אים געגעבן כבוד מלכים ווייל ער איז דעם קעניג'ס שליח. און אלע פויערן זענען ארויסגעקומען און אלע פויערן האבן גערעדט פון די, זיי האבן זיך אין זייער לעבן נישט געזען אזעלכע פארעידס און אזעלכע רייכטום און אזעלכע. און דער בן מלך איז אויך געגאנגען, ס'טוט זיך דאך, די גאנצע שטאט גייט, אלעס איז לוסטיג און לעבעדיג, ס'איז פאן. און ער האט, וואנס ער האט געזען די רייכטום האט ער זיך צוריק דערמאנט ווער ער איז, און דאס מאכט מען נאר, די גאנצע טאראראם מאכט מען נאר פאר א שר. און ער געדענקט וועלכע שר איז, יענער שר איז אפילו נישט אזא גרויסער שר, מה מה כל שכן מכל שכן, ער איז דאך דער בן מלך. ער האט זיך צוריק דערמאנט וואס מיינט רייכטום, ער האט זיך צוריק דערמאנט וואס מיינט כבוד, וואס מיינט נמיס המלכות, וואס מיינט לעבן מיט א רואיגקייט און העכערע קאנשעסנעס, און זיין קלאוס צו די מלך, און מיטהאלטן, זיין אין א פאזישן פון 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 העכער פון די וועלט, און קענען קענען זיין אין די מלוכה, אין א פלאץ ווי יעדער איינער טריט זיך מיט אזא פלטרן של מלך. און ס'האט אים מורא'דיג מורא'דיג צוריק געבענקט. און אזוי האט ער געטראכט איך מוז צוריק גיין אין פאלאץ, איז ער געגאנגען צו די מלך, תשובה געטון פאר די מלך, ער האט געזאגט פאר די מלך ער ריעלייזט שוין יעצט וואס די מלוכה איז, ער ווייסט שוין וואס ער מיסט, און הי וואנטס טו ערן איט, האט אים די מלך צוריק ארויפגעזעצט, און פארשטייט זיך מיט די לייף עקספיריענס וואס ער האט געהאט, שוין זיצן צווישן פויערן און וויסן וואס מיינט לעבן, וויסן וואס מיינט סטראגלען, איז ער געווארן א וועל מאר רעספעקטעד און אסאך מער גראונדעד. און דער באשעפער און די מלך האט אים גרויס געמאכט און ער איז געווארן ממש משנה למלך ווען ער איז צוריק געקומען און עווענטשעלי ער זאל קענען זיצן על כסא המלוכה צוזאמען מיטן מלך. זאגט דער הייליגער רבי ר' בער די משל, זאגט ער יעדע פרט פון די משל איז געשען צו אונז. אונז זעמער געזיצן אין ירושלים על כסא המלוכה. און דער באשעפער האט אונז ארויסגעשיקט אין א גלות, און היות אז די גלות האט נישט געהאט קיין ענד, פארדעם ווען מ'איז געגאנגען אין גלות האט אונז דער באשעפער געזאגט אז גייסט גיין אין גלות פאר פיר הונדערט יאר, עטס גייטס גיין אין גלות פאר זיבעציג יאר, עטס גייטס גיין, מ'גייט גיין, דאס מאל ווען מ'האט אונז געשיקט אין גלות איז געווען אן א ענד, אן א דעיט, באשעפער ווייסט די דעיט, יעקב אבינו געוואוסט די דעיט, אבער ער האט אונז נישט מגלה געווען די דעיט. איז דאך די גרעסטע פחד וואס וועט זיין אז אידן וועלן זיין אין גלות און זאלן זיך צוגעוואוינען זיי וועלן פארגעסן ווער זיי זענען, זיי וועלן אנפאנגען שפילן קאמפעטישאנס מיט די פויערן, ער טרייען צו זיין די מאסט סוקסעספול פויער, ער וועט וועלן האבן וואס די אלע אנדערע גוים ווילן האבן, ער וועט וועלן זיין סוקסעספול אין געלט, ער וועט וועלן זיין סוקסעספול אין די אין די אין וואטעווער וואטעווער כבוד און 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 גשמיות'דיגע נארישקייטן די גוי קאמפיט פאר. האט אינגאנצן פארגעסן אז ער קומט פון א אנדערע פלאנעט. אונז זעמער נישט פון דא. אונז זעמער נישט פון דא. אונזער גוף איז פון דא. אונז זעמער נישט פון דא. אונז קומען פון א אנדערע וועלט. די גאנצע תכלית בריאת העולם וואס איז באשאפן געווארן, און אלע דזשורניס וואס די גאנצע וועלט איז דורכגעגאנגען, איז געווען כדי אונזער דור זאל קענען מקבל זיין משיח און די און אנקומען צו די תכלית פון די וועלט, די תכלית פון קריעישאן טו בעגין וויט פון די גאנצע בריאה. כדי אונז זאל מיר דאס געדענקן, זאל מיר נישט פארגעסן ווער אונז זעמיר, נישט פארגעסן וואסערע אנער ס'ליגט אויף אונזערע שאולדערס, פון וואו אונז קומען און וואו אונז גיימער. משיח גייט קומען, גיי איך נישט סתם קענען זאגן פע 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 פאר מיין שכן די נעיבער. מען גייט צוריק אין כסא מלוכה, מען גייט זיין איינס מיטן באשעפער, אונז גיימיר עסן כאילו כביכול סטרעיט וואס ער גייט אונז געבן אין מויל אריין. אונזערע אלע אונזערע טאטס, אלע אונזערע פילינגס גייען זיין דירעקטלי געקומען פון אים, אונז גיימיר זיצן אין תחת כנפי השכינה. אין זיין סוכה, סעקיורד און פראטעקטעד ביי אים, און הנאה האבן פון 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 זיו שכינתו. לעבן דעם אטמאוסט רוחניות'דיגע און גשמיות'דיגסטע לעבן וואס עס עקזיסט אויף דער וועלט. ביקאז די גשמיות גייט זיין כולו קודש. און לעבן מיט א איינציגקייט פון אלע ברידער צוזאמען, פון פון גאנץ כלל ישראל צוזאמען אין ארץ ישראל. און איינמאל פאר אלעמאל זאל די וועלט וויסן ווער ס'האט עס באשאפן. די פעין און די צער צוצוקוקן אז דא א גאנצע וועלט וואס דער באשעפער האט באשאפן מיט א תכלית הבריאה, און די וועלט טריפט אויף זיך אליינס, אויף געלט און אויף שטותים און אויף זאכן וואס זענען גשמיות'דיגע זאכן, און מען פארגעסט דא וואס גייט דא פאר בכלל, וואס איז די סטארי פון די ווידיאו געים? ווי האט זיך עס אנגעפאנגען ווי ענדיגט זיך עס? כדי אונז זאל מען נישט ווערן פארשלעפט און שלאפן מיט די פויערן און עסן מיט די פויערן און האבן א קאמפעטישן ווער ס'האט א שענערע פערד. האט אונז דער באשעפער געזאגט, מאך א זכר לחורבן, זעץ זיך אראפ און געדענק די סוויטנעס וואס איז געווען דעמאלטס, געדענק די מלוכה פון וואו דו קומסט, געדענק די פלאץ פון וואו דו קומסט, געדענק די פאלאץ פון וואו דו קומסט, אזוי זאל דיין שכל נישט נתגשם ווערן. און זאלסט נישט ווערן נאכגעשלעפט נאך שטותים און הבלים, ביקאוז ווען דו געדענקסט ווי דו קומסט און דו ווייסט פון וואו דו קומסט ווייסטו צו וואו דו גייסט, ווייסטו וואס דו ווילסט. ווען א איד פארגעסט פון וואו אונז קומער און וויאזוי אונז באלאנג מיר און האו ראנג די וועלט איז יעצט, ווי מעסד אפ די וועלט איז יעצט, אז די כהנים קענען נישט טון די עבודה, און די לוויים קענען נישט זינגען שירה, און א איד קען זיך נישט גיין קאנעקטן ווען ער וויל אין בית המקדש, אז מען קען נישט גיין עולה רגל זיין, אז מענטשן זענען קראנק. אז אידן דארפן ארבעטן שווער פאר געלט, אז אידן זענען זענען נישט באחדות, זענען נישט איינס אלס אלע אידן, אז נישט אלע אידן היטן תורה און מצוות, ווי מעסד אפ די אזא וועלט איז, ווי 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 ווייט ס'איז פון די וועג וויאזוי ס'דארף זיין, פון ווי גוט ס'איז ווען ווען אלעס איז ווי ס'דארף זיין. כדי מ'זאל נישט ווערן נתגשם דארף זיך א מענטש אראפזעצן און געדענקן ווי זיס און ווי סוויט ס'איז געווען. ער זאל נישט ווערן א פאוער. און דאס זאגט אונז די הייליגע מגיד פון מעזריטש דאס איז די פוינט פון ימי בין המצרים, פון קלאגן אויפן חרבן. קלאגן אויפן חרבן מיינט זיך אראפצוזעצן און זיך דערמאנען ווי זיס ס'איז געווען ווען ס'איז דא געווען. און יעדער מענטש אין זיין אימעדזשינעישאן. זיך פארשטעלן א יום טוב אין בית המקדש, זיך פארשטעלן א רעגולער טאג אין בית המקדש, זיך פארשטעלן וואס מיינט אז מען האט נביאים, איז דא קלעיר קאמיוניקעישן מיטן אייבערשטן, ער זאגט קלאר וואס ער וויל יעצט, ווען מען האט א שאלה קען מען גיין פרעגן א אורים ותומים, כהנים, און צו קענען טראכטן וויאזוי ס'גייט אויסקוקן נאך תחית המתים, ווען ס'זאלן זיין דא די אבות, די אמהות. אונזערע טאטעס, אונזערע מאמעס, אונזערע רעבעס, אונזערע כהנים, אונזערע נביאים, גאנץ כלל ישראל. זאל די אייבערשטער העלפן זאל מען דאס קענען פילן און זען און וויסן און גלייבן אז די בית המקדש השלישי און די אולטימעט גאולה איז א סעקונדע אוועק, איז איין סעקונדע אוועק, א בלינק פון די אויג אוועק, א קרעכץ אוועק, איין מתפלל אוועק, איין תפילה, איין התבודדות, איין עכטע זאגן פארן אייבערשטן הייליגער באשעפער איך וויל דיין מלכות זאל נתגלה ווערן אויף די גאנצע וועלט, איך וויל יעדע בריאה יעדע באשעפעניש זאל וויסן אז דו האסט אים באשאפן. כ'וויל ס'זאל ווערן אויסגעלייזט און זאל מיר זיין צוריק וויאזוי ס'דארף, איך וויל האבן א דירעקט קאנעקשאן מיט דיר. זעמיר איין קרעכץ אוועק פון דעם אז משיח זאל קומען. אזוי ווי די קאמארנער שרייבט א לשון אז א מענטש דארף אזוי ווי א מענטש ווען ער האט פחד און ענקזייעטי דרייט ער זיך יעדע סעקונד אויס קומען צו קוקן צו א שונא קומט אים נישט עפעס טון. פאר איינער וואס ווייסט וואס איך רעד ווייסט וואס איך רעד. ווען מען האט ענקזייעטי, מען געט זיך א קוק אויס, מען דרייט זיך אויס קוקן די גאנצע צייט איינער קומט נישט, אזוי דארף א איד ווארטן אויף משיח, יעדע סעקונד זיך אויסדרייען און טראכטן אז ווען ער דרייט זיך אויס יעצט קען זיין ער גייט שוין זען משיח'ס קרוין. זיך צו לעבן מיט דעם אז אין עני ספליט סעקונד ארום ווען איך מאך אויף מיינע אויגן די נעקסטע מאל קען איך זען משיח'ס קרוין. די הייליגע רבי ר' בער זאגט אז כל רודפיה השיגוה בין המצרים, זאגט די הייליגע מגיד פון מעזריטש כל רודפי קה, רודפיה איז רודפי קה, ווער ס'זוכט און טרייט נאכצולויפן דעם אייבערשטן טרייט אים צו טרעפן, השיגוה קען מען אים טרעפן בין המצרים אין די דריי וואכן. פארוואס? ווייל ווען א איד זעצט זיך אראפ און דערמאנט זיך ווי סוויט ס'איז געווען, און קלאגט אויפן חרבן, און קלאגט אויף די פאקט אז די בית המקדש, אז דעם באשעפער'ס כבוד איז אזוי איז אזוי פארשוועכט. זיין צער וואס ער האט אז אונז זעמער נישט דא, אונז ווייס מיר אפילו נישט וואס אונז מיס מיר, ער ווייסט וואס אונז מיס מיר. צו טראכטן פון אים, דעמאלטס קען זיך א מענטש קאנעקטן און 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 זיך מחזק זיין צו מיטן באשעפער. זאל די אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר זען משיח'ס קרוין די נעקסטע סעקאנד, אונז זאל מיר אלע ווערן אויסגעלייזט פון אונזערע גלות פרטית און גלות כללית, זאל מיר אלע וויסן און געדענקן און פילן די טעיסט און שמעקן די שמעק און זען די קאלערס און פילן די בית המקדש און אלע אונזערע רמ"ח אברים שס"ה גידים. און מיט דעם טייטשט ער כל המתאבל על ירושלים זוכה. ורואה בשמחתה, איינער וואס קלאגט אויף ירושלים וואס הייסט געדענקט ווי זיס ס'איז געווען זוכה ווערט מזוכך ווערט אויסגעלייטערט ער ווערט נישט פארגרעבט דא אין גלות מיט די פויערן ורואה בנחמתה און ער קען שוין יעצט זעהן פון דעם וואס ער האט השגה וואס גייט זיין ווען משיח גייט קומען ביקאוז אויב א מענטש וויל וויסן וואס גייט זיין ווען משיח גייט קומען טון אריין וואס איז געווען בשעת די בית המקדש לערן עס פיל עס קאנעקט צו עס. וועסטו אנפאנגען קענען באקומען א טעיסט פון וואס גייט זיין. זאל דער אייבערשטער העלפן, שבתי בבית השם כל ימי חיי, להתענג על השם, צו האבן פלעזשער פונעם אייבערשטן, ולחזות בנועם השם, צו זען די סוויטנעס פונעם אייבערשטן, ולבקר בהיכלו, און צו קענען גיין אין זיין היכל און פילן דעם אייבערשטן, כולו אומר כבוד במהרה בימינו אמן.